Moast even boven de pot hingje fan de moarn. Juster de PC wûn. Is dit dan de kers op de taart om noch even troch te dwaan? Dat is moai toch? We soene earst earst jûn, mar ja, dat uh, hawwe we mar even oerslaan. We binne yn Frjentsjer bleaun. No, uh, fanút de ferieniging uh, hjoed even. En wie it noch in moai feestje yn Frjentsjer? Ik ha in moai feestje hân. Jimmy? Absoluut. We ha in hartstikke moaie jûn hân. Ja. Hoe wiesto uh, fan 'e moarn der oan ta? No, net sa fit. Nee, ik moast even boven de pot hingje fan de moarn. Even iets te folle west? Ja, ik hie iets te folle drank hân, ja. Ik moast even opstarte, mar hy smakket wol wer, moet ik sizze. Wêrom binne jo hjir hjoed? Omdat myn uh, beppeseggers dy hat de priis wûn. Ik kan sels it kaatsen net uh, sa moai fine, mar ik fyn dit wol dat se hiel sportyf binne. Ja, ik bin der hiel bliid mei, mar ja, Marten ek. En dy is ek wiis mei my, dus uh, dat is fan twa kanten goed. Heit fan Marten, hoe grut bist? Hiel gelokkich, ja. Hiel uh, trots. Prachtige dei jongen juster, dus uh, it koe net moaier. We gean no it feest even yn en uh, no ja, ik bin ek wer kommen nei juster, dus uh, it kin wer in pear yn en we genieten der even fan. Absoluut, ja.